Laissez passer la reine! Et laissez passer les rois! Et laissez passer Piccadilly que je nomme Céopère du royaume! Oh, vous ne vous êtes pas fait mal? Tenez, Majesté, je vous rends votre couronne. Why, thank you, little girl. What is your name? Madeleine, pour vous servir. Oh, tu es française. Please, nous te remettons la royale médaille pour te récompenser de ton honesty. Mes humbles remerciements, votre Majesté. La fête était finie. Il commençait à faire nuit. Chacun rentra chez soi, pressé de raconter aux parents, aux amis, comment la reine avait décoré une petite fille venue de Paris. Ils arrivèrent à l'ambassade juste à l'heure de dîner. Un véritable festin leur avait été réservé. Nous aimons notre pain, nous aimons notre beurre, et de tout notre cœur, nous aimons Pépito. Joyeux anniversaire, Pépito, avec tous nos souhaits. Merci à tous, muchas gracias, mes chers amis. J'ai reçu de beaux cadeaux pour mon anniversaire, mais les plus beaux, c'est votre présence. Si vous saviez comme je suis heureux. Je crois que tout le monde ferait bien d'aller se coucher. Bonheur parfait et ventre plein. Chacun s'endormit comme un rien. On avait juste oublié celui qui était resté debout toute la journée sans manger. Dans une petite maison au toit de chaume vivait le jardinier Guillaume. Guillaume aimait follement les fleurs, surtout aux petites heures, quand elles ont un teint de rosée. Bien dormi, ma beauté. Cependant, pas toujours rose, la tâche de jardinier. Dernier couché, premier levé. Le tuyau lui en tomba des mains. Il ne restait plus rien. Tant de travail, tant d'amour, tant de soins anéantis. Ah, je suis maudit. Où sont passés mes céleris? Que sont devenus mes tomates chéries? Où sont passés mes petits pois, mes pommes, mes rutabagas, mes fruits et mes légumes? Adieu. Qu'est-ce que je vais devenir sans eux? C'est dur, c'est triste, c'est trop d'un coup. J'en deviens fou, baou, baou. Ces rendaillés de radis sont dévastés, c'est fini. Ces haricots, salut, adieu. Que va-t-il devenir sans eux? C'est dur, c'est triste, c'est trop d'un coup. Il devient fou, baou, baou. Où sont mes petites fleurs champêtres? Ça faisait si bien sur le bord de la fenêtre. Mes géraniums, salut, adieu. Qu'est-ce que je vais devenir sans eux? Oh, c'est dur, c'est triste, c'est trop d'un coup. J'en deviens fou, baou, baou. On a piétiné ces plates-bandes, plus de bruyère, plus de lavande. Son beau gazon, salut, adieu. Que va-t-il devenir sans eux? C'est dur, c'est triste, c'est trop d'un coup. Il devient fou, baou, baou. Il faut absolument retrouver les coupables. Ah ah! Indice capital entre tout. Pépito, tu sais où est
Piccadilly? Ben, il l'avait laissé dans le coin. Tu lui as donné à manger hier soir? À vrai dire, j'avais tellement l'esprit à la fête que j'ai oublié parce que... Élémentaire, mon cher Pépito. C'est bien ce que je soupçonnais. Il faut passer la ville au peigne fin. Ils remontèrent la piste pas à pas. Comme Attila ou Piccadilly est passé, l'herbe ne repousse pas. Et soudain, patatras. Vous voyez qui est couché par terre? Là, les quatre pattes en l'air. Il respire, mais d'une drôle de manière. Vite, vite, Pépito, on va chercher un vétérinaire. Arriva le docteur McNeuil, qui lui examina le cœur et le fond de l'œil. Rassurez-vous, il dort comme un bébé. Aidez-moi à le remettre sur pied. Il est très mauvais pour un vieux cheval de se jeter sur la première nourriture venue comme un cannibale. Promettez-moi de le mettre dès demain à un régime strict, avoine et foin. Nous commencerons par ne plus les laisser vagabonder partout. Avoine, foin, rien d'autre. En arrivant à l'ambassade d'Espagne, elles trouvèrent la mère de Pépito en larmes. Chère madame, nous comprenons votre chagrin. C'est le cheval qui a malheureusement dévasté votre jardin. Un rayon de soleil, quelques gouttes de pluie, d'ici peu tout aura reverdi. La mère de Pépito répondit. Assurément. Assurément. Mais nous ne garderons pas ce cheval pour autant. Je refais une crise d'allergie à tout. Je n'y peux rien, que voulez-vous? Madeleine dit alors. J'ai trouvé la solution. Le cheval sera Pépito, mais c'est nous qui le garderons. Bonne idée. Cette solution me semble doublement idéale. J'ai toujours rêvé d'avoir une cheval. Tu dois avoir le cœur gros. Mais si ça peut te remonter le moral, Pépito, je te donne ma royale médaille en cadeau. Oh, merci, Madeleine. Muchas gracias. Au revoir, Les fillettes avaient elles aussi le cœur gros de partir, mais elles promirent de revenir. Voilà, mademoiselle. Un bref coup d'aile et vous allez revoir votre vieille tour Eiffel. Que l'on voyage en train, en bateau, en avion, rien n'égale la joie de se retrouver enfin chez soi. bonjour, chère madame Café. Regardez ce que nous avons ramené de Londres. Plus besoin de tondeuse à l'avenir. Nous avons Piccadilly. Et l'on se retrouve, est-ce bien convenable, avec un 13e pensionnaire à table. Nous aimons notre pain, nous aimons notre beurre, et de tout notre cœur, nous nous aimons bien. Elles lui brossèrent les dents après manger et veillèrent à ce qu'il soit bien bordé. Bonne nuit, mes chères petites. Remerciez Dieu de vous avoir conduite. Et ensuite, dormez vite. Et comme tous les soirs, Miss Clavel éteignit la lumière, ferma les portes et s'éloigna. 12 en haut, 1 en bas. Ainsi se termine notre histoire. Merci et au revoir.